Sakantikon rimchaksotaia da·alba ia Garo Mix Local channel-ona, indakemna ripengrang. Da·alni video-de ian aiao inmanpilgipa rama jal·angni gimin complain sokbaha. Ian badia area, badia song, na·simangna anga details ong·emna talatgen, na·simang video-ko bon·e niangbo. Ian East Garo Hills Songsak block-ni ning·o donggipa je songba gittimni bimingkon Asil Mindilgi inemna mingachim. Uano rama jal·ang bilongen namjaenga inemna bisong iano kobolna parakataniko dakaha. Uni gimin an·ching je kattarangko na·simang baksa share ka·na skang on·titi video-ni clips-ko niangchengna. Maiko dakgen, indake chingnade MLA-rangba chingko mikkang nijaenga, MP-rangba chingkode nijaenga. Dake mitinga ase an·tangtang songtangtangsan dake ka·e ka·e nangenjok. MLA sawachim? MLA-ra Dakdol Mukul. Ramarangkode chingna tarisachon·gen ine daka, da·ode baosai. Sokaba sokatja, niaba niatja. Man·a mangmangsa togeba. Tram bon·angpilengahamo? Tramara bon·angpilengjok, basako tarikugen bisongara. Ian an·tangtang dake tariaona sokaia chingade. Matchimangsa tangpiljok. Ian dakaiamo ramarangan. Iarangko niataibo. Ian dakpile kam ka·enga. Aganatani dongaman, apa? Aganatani donga. Rama kan neng·nijok. Iada Mukul area-ni ramachim. Dakpile chu·na nanga rakaha. Biaba re·bae niahama? Aya, re·an re·rokpajaenga. Pot jaksi man·a mangmangsa re·baia. Dake mingchade ramana neng·nikenga, gari salnan cycle mangmangan man·ja aro lekka skul re·giparangba porainan ramanan dinjal ong·aro. Uni gimin chinga da·o iako news-ona watatna am·engamo. Oa. Ripengrang, na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian Songsak block-ni ning·o donggipa Asil Mindilgi rama ong·a. Indakemna iano kobolko man·soani gitade aro video-ni clips-rangko na·simang nikani gitade ian Dakdol Mukul Sangmani kam ong·achim. Indiba da·alo rama jal·angko tarija. Aro ian chonchongipa bi·sarang skul re·na gitaba bilongen rama jal·ang namjani gimin man·dika inemna bisong iano parakataniko dakenga. Aro uasan ong·ja, nanggipa da·otan dake sagipa, jomgiparangko ra·na gitaba, aroba gari gora salna gitaba bilongen ramarang namja. Uni gimin chinga an·tangtangsa ia ramako tarimina re·na gita nangenga inemna iano songni nokni manderang parakataniko dakaha. Uni gimin ripengrang, na·simang maidake nika, comment-rango comment ka·emina aganatpabo, aro saoba nangchongmotgipa kattaba kobolrangko na·simang sokatgenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Uni gimin ia somaini bako na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niahani gimin pilakkon mitela.